Hay un momento en el que la soledad deja de doler. Y eso no es una victoria, es una señal. Al principio incomoda, te pesa, te hace ruido. Después se acomoda. Aprendés a organizar tu vida de una manera en la que no necesitas demasiada gente cerca. Tenés tus horarios, tus rutinas, tus espacios. Todo funciona. Y cuando algo funciona, uno deja de cuestionarlo.